Sabi na yung mga api. Suaw di bain na. Dahil suwang do tanah lagay iti kiba iti apa kitanan ko diyo zu. Tao no katutun ka auso kayo onungan. Iti nga iti na pa nga. Tinanom lagay iti. Kibusak na agang. Kibusak na agang iti. Na. Kiba nagidibusak daw daw tapuak. Na. Busak daw daw tapuak. Nadi iti na po nga anuan nagay iti. Anuan nagay iti busak iti. Do dizon nagay do akanon na iti. Do dizon do kinutuan. Ito minay ko nga ba. Na. Anuan iti. Do dizon do kinutuan. Managay ang sako iti. Sa tanga mata kamay di. Iti no di akan na nagay. Gumpay kinutuan susubay nga. Ausunin ako na kayo do ano kada ako namungan iti to no kiba day pagundot ako day sabah nga iti na tinanom na guys on taon no asasaus kayo na magasak iti maganda kan sakon iti do dizon kay do kinutuan na makanon o popoy nga kohitas iti na iso man tadi managay akano iti lah ang painsuang na tana agi do bisop iti na kaya tana ni kawag mo na hinagay itutunay ka diya so. Ito no kiba rin iti sabay ti. Na. Kani iti kolalahot daw ti. Watan ko pa'y makikiya ti ko'y manuhong nagyaunuangan ti. Kaya? Ba, doon kaya so dapuan na kaduho ba ti. Daw do dapuan na gay. Kiba sa gumaw. Kiba nga do kinutuan herbs sa gay ti deti. Kanihan na. Sumuang po bagok ya. Alay na ni. Doke. Doke ka. Iti na po nga kinutuan na doke di ka. Sabi na yung mga doke ka. Grace, where you put this one just now? Ito. Put. Doke. Away. Lutian na. Yan na yun. Doke ka doy Thailand. Doke. Bunga do tagang tukwa. Adi man, nagyan sakto yun. Kari ka diso daw inusadyan na gay na nagay asako goko do naik goko do ubo itiadi ho na iyon na doke ni akanon ni do kon kamata nagyakanon no gumo iti iso man tadi pamazon do kakanon nagay iti bo na makan na bisop do dong iti gumo nagyan manuhong ng sawa nga manunutok gisati makan dong suab soup do smoked fish kami di sada di minan hisuno iti na pa nga kalapia kananangan ko anangan zo opo do si titiati kin pa nga tansi do sapi ang kuda nga kakan do sabo nga ba yo tiano po sada nga awo po dos nga izo na makan. Ang kakanto binay ko nga bi. Tao no nudi ka nga andi nga ingkani ho. Na ingkani makan no nudi ti bunga daw doke ka di ho. Tao no kibari sabah nga. Ang sando no kibari so katutunan punganan dia so ano kaya. Ibunga daw akan non. Loso na po di pasosokon bago do sambal belasan kanita tah kat pinoto nga ito binay ko nga bi. Nga iso da sambal belasan ko di bayan nga buli ni gakan tomon bo. Bah, kakan itu lizo ko nagibo. Itu tunay dia sa side ko tutun to no kiba di sabadi. Ipu na kazume gadi. Doke ka bunga daw di. Bakya